Sawadee welcome to Thai with Sarah. Today I would love to explain about lingual syllable in Thai. I'm going to respond to this question both in English and Thai. So if you want to hear me explaining this in Thai, stay tuned to the end. The word takkatan here means grasshopper. Tak high tone, ka low tone, tan mid tone. Takkatan. If you take a look at this word in Thai, like Thai script, you might feel and think that there's only 2 syllables, right? But it's not the case. There are actually 3 syllables here. And this is why, because gokkai here is lingual syllable. So we use gokkai twice, even though it's written only once. Meaning that gokkai serves as the final consonant for the first syllable, tak, and also serves as the initial consonant for the second syllable, which is ka. And now you might be wondering, how come it's ka? It is because there's a hidden there. Ka. Yeah. So together, takkatan. So if you ask me, are there any rules for this? I don't think so. As a Thai kid, when I was little, I have to look up in a dictionary too, to check the pronunciation. คำว่าตั๊กแตนนะคะในภาษาไทยมีเหมือนจะมี2พยางค์ใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วมี3พยางค์ค่ะนั่นก็เป็นเพราะว่ากอไก่เนี่ยใช้2ครั้งเราจะใช้กอไก่เป็นตัวสะกดของพยางค์แรกคือคำว่าตั๊กแล้วกอไก่ก็ยังใช้เป็นพยัญชนะต้นของพยางค์ที่2ด้วยค่ะพยางค์ที่2เนี่ยจริงๆแล้วมีสระซ่อนอยู่นะคะคือสระอะก็เลยเกิดเป็นพยางค์กะขึ้นมาค่ะตั๊กกะแตนตั๊กกะแตนถามว่ามีกฎตายตัวไหมนะคะคิดว่าไม่มีค่ะก็ต้องคอยเช็คกับพจนานุกรมเอาค่ะหรือว่าถ้าใครทราบว่ามีกฎหรือว่าวิธีการดูยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ